Posa chidaba tupasitani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 18 June 2025 takhalani pompo ndipo tamveserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi lero ndazuka mokwiya kwambiri poona ndi mmene ziko la Malawi likuyendera. Ziko lizikuoneka kuti tayambamo chibwana, tayambamo kusakhwima chifukwa ndi mmene mavuto alili muno Malawi. Ifeyo akulu tikanapanga zinthu zonena kuti the next generation izapeze ziko labwino, ziko la mkaka ndi uchi, ziko loakomera ana amene nthawi imeneyo zikufunikira kuti tizipange pano. Ndipo inu mavuto mmene alili tapitani ku Chipiku, muchipite ku Chipiku cha Kuzomba mukaone kuti Chipiku chimene President Chakwera anagwirako ntchito nthawi imeneyo lero ayamba kugulitsa nkhuni. Ndi pamene mungaziwe kunena kuti khobwe ni khobwe, nyemba ndi nyemba. Khobwe ndi nyemba sizofanana. Ziko ili laonongeka kwambiri, ikonomi ya ziko sili bwino, kwacha sili bwino. Ndalama kuitenga ndalama yambiri 100,000 kuti ukagule nayo chinthu ukoza kugula zinthu zosakwana mu jumbo ya ing'ono ijayo. Ndi pamene tikamakuuza nikunena kuti uyu Chakwerayi wali ononga ziko ili. Ndiye pali ena achi amatama amapita kumakanena kuti boma ndilo mweri palibe kusintha boma. Akulu Malawi muno tili ndi chibwana chachikulu kwambiri, chibwana cha Mchombolende. Lero ndicheza ku chipani cha UDF komanso chipani cha DPP. Zikuoneka kuti muzipani ziwiri zimenezi muli anthu osakhwima nzeru, amene akufuna kuyalusa history, amene akufuna kuyalusa mitundu, amene akufuna kuyalusa ziko. Muli ndi chibwana kwambiri ku UDF komanso ku DPP. Ndikuziwa kuti audio imeneyi ambiri akwiya nayo, koma amene amadziwa kuima pa chilungamo cheni ayenera andiyimbire foni, ayenera andilowere ku inbox, ayenera ndithokoze chifukwa ineyo lero lini ngoyima pa chilungamo, chifukwa zimene zikuchitika ku UDF ndi zimene zikuchitika ku DPP ndi chibwana cha Mchombolende cheni. Koma mwina tisanafike kumeneko ndafuna ndikutengereni ku area Sate, ndikufuna ndilankhule ndi inu Amerini Yolam, amene masiku apitawo munali ku Blantyre ku msonkhano wa park kumene munalonjeza ziko lonse, anthu akumva ziko lonse lapansi kunena kuti sikuzachitikaso mademo azikwanje. Ndipo simuzalola kuti anthu azikwanje apite akasokoneze mademo. Ndipo ambiri munatukwana kwambiri kumunyoza Namiwa, munatukwana kwambiri kumunyoza Bon Kalindo, kunena kuti mafunso amene timafunsa kumene kuja tinachita kutumidwa ndi a DPP. Lero mwaziona kumzuzu. Tikamanena kuti apolisi ndi manyaka, apolisi ambiri aja amene anapita kumene kujako kumaka anthu amakapanga zikwanja anali apolisi mwakhulupirira. Apolisi ena kuchokera pakana ku Nkhata Bay. Kodi mmazuwa kunena kuti pali apolisi ena ali ku neki ya MCP? Kwa polisi tu kumapanga ndale ena pakana anafika size yomayimirira ma primaries ku MCP. Munthu wokuti akuseva ngati wa polisi osachita resign. Lero anthu amene amaenda ndi zikwanje dzulo kumzuzu kufuna kuolesa anthu kuti apange mademo ndiyo apolisi ena wochokera pa Nkhata Bay. SCO wa pa Nkhata Bay, amene ndi azinzache apa Nkhata Bay, asiyu ojena made AOC apa Nkhata Bay kumapanga nawo mademo. Ndi uchisiru weni kufuna kuti tenga ziko lingatirano kumanena kuti ifeyo timasapota MCP wa polisi angasapota chipani. That is why even wolo ku MBC kumukaro wako mupeza kuti ku MBC kuli manyaka okhaokha, kwaona akulu ukuthi anayenera kuti azirerana ndikumapanga programu ya uchisiru ya propaganda. Ena ndutinati tikufufuzeni ndi amene simunaononga ziko ili kuliononga nthawi imene muli ku basi shire lines kapena kushire bus lines, amene ndi amene munaononga ziko li.
ene anu ngakhale ma degree yanu ndiwo kuti simuna kwane nawo 10 years munangotengedwa kuti basi muzigwira ntchito kufuna kukuchitani apizi. Lero mkutenga ma programu a propaganda ndikumanyoza ziko lino, kumanyoza zipani za anzano, ndikumachita promote mediocrity. Ino ndino makape kwambiri. Ndafuna ndikuuzeni amayi yolamu mukamamva tango aitanani ma Burundi mucheze nawo mwafuse kuti kodi kwanuku munatha wako chifukwa chani. Akuuzani kuti Mahutu ndi Matutsi anayambana nkhani ng'ono wina jana kangolani pa radio kungonyoza mtundu wanzawo zinayambikatu. Lero maziona ma Burundi akuzunzika ali munomo Malawi ndi awamuku aberawa. Ma Burundi ndi Maruwandizi ndi awamuku abera zinthu zawo kumazunzika kumapanga ma business yawo, anthu olimbikira, anthu oziwa kucheza ndi anthu. Koma inuyo lero mu Africa size yoma abera anthu amene ajawo ndikumatuma kuti azipanga zinthu zopusa muno Malawi. Izi mukuyamba izizi zomatenga apolisi ndikumavala mamasiki ndikumatenga zikwanje ndikumatumidwa ndi andale. Siku lina muzayambika muno nkhondo tusiya maseweratu. Ndemwe aona anzanu aja mutatenga zikwanje zanu, si ajaso anzanu aja anakatenga zikwanje. Kodi zimene jazo akanakumana zilolija akanakumana zikanakhala bwa ndi uchisiru weni umene ukuchitika muno Malawi. Nkhani yanga ya lero ndi kuzuzula mchitidwe onunkha umene ukuchitika ku DPP komanso ku UDF. Ndamva chisoni kwambiri kunena kuti a UDF akufuna azitukwana a DPP komanso a DPP akufuna azitukwana a UDF pakana kufika saizi yomutukwana msogoleri wakale kunena kuti abale inu a DPP mwafika pokuti muzimutukwana Bakiri Muluzi kumanena kuti amene ujayo ali ndizi sulo musana. Are you really serious? Do you know the history? Yokuti DPP inachokera kuti chifukwa tumina ambiri inu mangobadwa simukuziwa history. And ineyo sindikuona po reason yonena kuti nkhani imene ijayo wangulankhula atupere kwawo kuntaja kunena kuti President Mutharika wakula sana atukwanetu anafika saizi yonena kuti tima walemekeza. Imene ijayo ndi right yache. Komano simu inuso a DPP simukanapita so kukabwezera fire kwa fire kukatimisa moto ndi moto nzaje. That is a mistake. Dafuna nene kunena kuti mwina lero Bakiri yo wapweka koma Bakiri ndi tate. Bakiri ndamene anapangisa zothekazo kunena kuti DPP ikhalepo. Kupanda Bakiri kumutenga Bingwa Mutharika ndi kumuyika mu chipani mwache. Ine sindikukhulupirira kuti Malawi muno tikanakhala ndi DPP. And iniyo a DPP ngati panali munthu amene munati muzimulemekeza kwambiri anali Bakiri Muluzi. And sindikudziwa kunena kuti kodi pate hierarchy yanu mmapangana zotani chifukwa mwambo wa Zulu uja unali ukangolandira ma certificate amene anayenera kulankhula kumene kujako anali a secretary general ndikuwazusa a vice president ya Southern Region. Chopitira pene paja ndikumakala zimene ja ndikumakala mwa mukupsya mtima kumakhala ngati bufuna muzimenyana ndi anthu. Yeah, you need to lower the political temperature. Ndani watu weni inu wa UDF, ndani wanu si DPP. Inu wa DPP, ndani wanu si UDF. Ndani wa Malawi muno Malawi mofuna kunena machilungamo chake ndija imachedwa kuti MCP. Ndi president wao Chakwera, ndi ma ministers yao amene aononga ziko lino. Kungotito anthu timafuna tisayima ime pa chilungamo. Inuyo a DPP simukana menyana ndi a UDF. A UDF simukatukwane ujeni Peter wa Mutharika. Inu a DPP simukatukwane ujeni uyu Bakiri Muluzi. Usawi chani. Inu zona iniyo nditu mukaime nditu musongana kumaka mutukwana Bakiri Muluzi kumana kuti iwe ukuyendera ndodo. Olo Bingu yo anati azuke sagwesa msozi. Bingu anati azuke sagwesa msozi. Ndi chibwana cheni olo munati mukafufuze mu history eni akuuza ni kunena kuti ayawo komanso alomwe ndi anthu amozi.
andi zimene mukupanga zikhaya mwachita kupepetulidwa kha MCP wakusambirane mankhwala andi inu a UDF ndikufuna mupite ku emergency meeting mukakambirane mukanene kuti kodi zimene zachitika zindi chani, kodi chachitisa chimene zizi ndi chani, kodi ifeyo tikupanga zinthu zowakomera Amalawi. Chifukwa tunkutheka kunena kuti anthu ambiri magrosari awo amagwa chifukwa chosapanga stock taking. Nchimozimozinso makampani ambiri amagwa chifukwa chosapita reflect. Chimozimozinso kuzipaniku munayenera kuti muzikhala ndi stock taking. Mukapanga nsonkhano uja ndikupita ndikukapanga postmortem. Kodi zimene talankhula pa nsonkhano zija Amalawi akondwera nazo? Kodi chikupangisa Amalawi kuti azikhala ngati akuwukira ndi chani? Kodi ifeyo a UDF mmene misonkhano yayamba atupere ikukoka Amalawi, ikulankhulira Amalawi, ikupanga zimene Amalawi akufuna? The reason why timayambisa zipani is kuyimirira anthu. Koma mwina kuno ku Malawi timafuna kuyambisa zipani ndikuchita advance personal ideas and agendas. Tikuyenera tiphunzire kunena kuti pamene tikupanga zipani tikuyenera tikhale ndi ma ideas, tikhale ndi welfare manifesto imene ili ndi welfare ya anthu. Kodi chachitika ndi chani? Ndikoyamba kuti atupere apangise misonkhano, nanga misonkhano ina ija bwanji samamunyoza anthu. Iyitu ndiye chilungamo chake, mupite ku postmortem. Kodi direction imene tikufuna kutenga ife a UDF yofuna kukapanga mgwirizano khala ndi chipani china, imene ndi direction yabwino? Chimozimozinso inuyo a DPP munayeneranso muchite reflect. Kodi kuchipani kwathuku ma agenda athu amene tikufuna tibwerere mboma ndi ati? Chifukwa tu agenda sikutukwanatu president wakale, agenda sikutukwanatu ma opponents anu. Ndipo iniyo nonse ndi ino a opposition. Does it make sense kuti a opposition okhaokha muzitukwanizana instead of joining hands and attack a common enemy? Because common enemy watu sibakiri Muluzi. Common enemy wanu iniyo a DPP si a UDF. Common enemy wanu si uja wa UTM, si wa Ford, si Nankhumwa, si Michael Owusi. Ndiye bola sotu naye mbola na madrama yemwe amene amavina yotu amalankhula zanzeru pa sonkhanotu. Chifukwa tinene chilungamoto Michael Owusi sanapite kukatukwana anthu pa sonkhano. Michael Owusi amangothira mfundo zache ukunima joko wache monga mene anapangira kuzomba kuja kuti koma azimayi mwaduka bwino kwambiri. Ndipo mukapa semoni azimayi yanu ayi muli ndi sogolo amalankhula tu bwino. Michael Owusi has never castigated anyone, even kuchita respect amachita respect ngakhale Bakiri Muluzi, ngakhale Arthur Peter Mutharika. Mwatani inuyo anyamata inu. Tachita ni lower the political temperature. Tachita ni lower and you need to respect. And Bakiri Muluzi is deserving respect. Utmost respect. Osakhala kumamu tukwana pansongano kumanena kuti akuyendera ndodo. That was too much. Inde titokoza Suleiman kuti mwapepesa, but you need to lower the political temperature. Titokoze kuti mwina mwazindikira nsanga khaya kuzindikirisani anthu, khaya mwazindikira nokha, koma zimene zijazo you went overboard. Inetu sininyengereratu munthutu kudati khaya ni macheza naye ine sininyengerera munthu ndimangonena chilungamo pamene pajapo zinthu zalakwika. Mukuyenera kuti inu anthu iniyo mudziwe kunena kuti kupanda Bakiri Muluzi kumutenga Bingu wa Mutharika fact to fact DPP kunalibeko. Kupanda Bakiri Muluzi kunena kuti mwina nditenge anthu akumtundu kwanga, zimene ziwakanakhala kuti Bakiri wanali munthu wajera kuti ningotenga naye ine ndine muyawo wa kumachinga nditengeso muyawo wa kumachinga nditenge muyawo wa kumangochi. Ndiye kuti DPP kunalibe. Pomwe inu a DPP pena bagaso mujipani mwanu mulimu anthu osaganiza. Ndi apa mukumanena kuti mufuna nokha mukayimirire upresident, nokha mukufuna so vice president. Anthu opanda kuthokoza, anthu opanda mwayi, anthu olozedwa kwambiri iniyo a DPP. Mene Malawi wafikira munayenera kuti muchite join hands. Andiso nkutheka kuti a UDF akuchoka chifukwa cha certain individuals.
andi munayenera kuti niyo mukhale ndithu pamozi a UDF, a DPP, a Ford, a UTM, andani anankhumanja nonse mukhalire pamozi ndikuchita fight a common enemy. Koma ine mukufuna lero ndithu a UDF muzikatukwanizana ndi a DPP. Are you really serious? Mwayiwalira iniyo a DPP zimene apanga a UDF, komanso ino a UDF mwayiwalira zimene akupangira na a DPP. Inu kuti ndino ana abanja limozi mtundu umozi. Mmaziwa kunena kuti ayawo ndi alomwe anachokera kuti. Mmaziwa kuti anthu ife ndi makhazeni. Mukufuna muyaluse ziko chifukwa chani? Ndili wokwiya kwambiri mama wangu ndakwiya kwambiri ndi nchitiro umene wachitika Zulo. Sinakhulupirire ya zimene zachitika zana, sinakhulupirire ya. Mukufuna ziko likuti chani? Anthu atisekatu. Anthu akusekani. Chifukwa inu munachoka ku Morogwe ku 1887 ndikubwera kumadera wa Mulanje wa ndikumachola muti menemu ena naasoka asilamu ona ayawo naasoka mwa mwenyemu. Ndiye chifukwa cha nsanje uyuyu muje ni mulomwe ya mampangira nkhaza nzache ndi pamene ulana nyanyala tu muyawo ja ndikutenga anache ndikazache ndikumapita ena kuzomba ena kumachinga ena kuje ni kumangochi. That is why mukapita kumangochi nyumba ziwiri mpeza mulomwe, nyumba zitatu mpeza mulomwe, nyumba ina mpeza muyawo kumachinga. Choncho pakana muzomba antu ife amozi. Ndafuna ndichite condemn that in a strongest term kumutu kwana bakiri muluzi simu na chite bwino. And zimene zizi even sogoleri wanu Arthur Peter Mutharika sanga kondwere nazo ni muntu ofasa kwambiri okonda ntendere. And imwina nkhani ya migwirizano hii zipani zina zikufuna koma muti mulepherese ndi inuyo IDPP. Kuli anthu ena amakani kwambiri mwalomo kuti mukonze mavuto a mujipani mwanu anthu akudandaula ma primary sana ende bwino ngati kuli kwina kumene kusana ende bwino ma primary ndi ku DPP. That is why anthu ambiri ati aime independent ndino anthu ozikonda kwambiri. Bon Kalindo the DC mwana woopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village TA Mabuka Park 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.